Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, pini neli nanglitum aphan ahokpet atomo si neli nanglitum aphan than pon ikji. Inut France adet along kedo animsopi Blanche Monnier pu akai alamo si neli nanglitum aphan than parju ponji. Blanche Monnier alangli ke France adet si alangli amahang theklo. Alangli keplang thektik businessman ahem si alangli amahang theklo. Alanglitum tangka maha gari motor kedorde kephophe ave. Tebonsitame Blanche Monnier ke alangli ke tangka maha aphan akar-i thangnat ave. Alangli bihek pen sitame arje langmepik lapen haladak kedo ariso atum an sitame alangliphan aning dokpre. Tebonsitame alangli ke keplang kephi tangka maha aphan rire. Pusi arnisi arni alangli sitame nangthe nangdinglo. Ningkan 27 nangchoklo, penan sumi kedo aporlo. Apotsi alangli sitame aning kachehang dun ariso dolo. Lasi halabangso arisomar ke lawyer akam si alangli hadak adet along choklem dunbomlo. Lapen apotsi asarpi atum aphan chethanlo. Tebonsitame ahem asarpi apo lapen achikle atum abangke chedondundedetlo. Athe inut lawyer amonit pulo tangte halabangso businessman atum pen ke kachingbar thangnat ta avedetlo. Athe alangli ke tangka sika isi hini vetsi kapangrum abang pusi api apo atum pulo. Lapen ajok chedondundedetlo. Labangso pen sitame Blanche Monnier abangke alangli halaphansi aning do-elo. Labangso pen ajok api apo atum chinidunsi api apo lapen achikle atum alanglitum neprin si alangliphan hem ha kut ingthum bengdam choklo. Bengdam chok pen ajok alanglitum labangpi aphan reng-et marek ta alanglitum thangnat abirta ta en-e. Alangliphan hadak ningkan 25 an labangso akut alongsi padolo. Alangli kecho-i kejunji aphan sitame mesen an ave lapen barpi barso kedo adim anta alangliphan avedetlo. Room isivet arlosi alangliphan bengthur ajok alangli kachi-i kachephi-ing anta hadaksi dolo. Kecho kejun anta keme kamen avedetlo, kamen ui kanemthu pensi donanglo. Lapen ajok alangli ningkan 25 dodet aphi alangliphan komatne inut pangthek thekthe amonit si police station along report pidamlo je Blanche Monnier ke thithelang, asarpi atumsi bengthot pu. Labangso pen ajok tongsekotsi police atum alanglitum ahem dam pen ritarlip damlo lapen halabangso ahut Blanche Monnier aphan kut ingthumsi longdamlo. Lasi alangliphan kelongdam ahut ke alangli alin 25 vetsi dolo pusi pu. Alangli lapu-an arje keme angbong pen sitame ha kelongdam ahut anke isi hi-ipi arje asonsi alangli nangmanlo. Lahenlo donmarli atum, ilitum pirthe along mehang thektanglo tangte, ilitum pirthe along e-arnam ke ipi epo henlo. Bonsitame penang an atum do di, alanglitum aphan ilitum arnam hok sitame hoknak. Penang an atum ke asomar asomar pensi alanglitum tangka cholar-i dam. Bang ahem bidampo, kengsang ahem bidampo. Asomar do marek ta chitin vangve, alanglitum tangka maha pen lardampo. Lapuson, lasi ilitum atomo sitame do hako pen sitame arlengpi lapen hi-ipi atomo sitame ilitum arjulongbomlo. Lasi ilitum along penang an api apo atum kemesen, tebonsitame ilitum labangso pirthe along keheno dak api apo sitame do.